Шумбрат уледе, вечкевикс эрзят, шумбрат уледе, ялгат! Мон Боляень Сыресь. Течи панжиковонь 25-це чи. Течи черкес раськень геноцидэнь чи. Инечиденть икеле Эрзянь атянь эземесь кемекстызе эсь мельпутомазо-пшкадемазо Россиянь агрессиянть черкес раськенть каршо геноцидэкс ловомадо. Течи ютасть пек ламо молемат, озномат, пикетт весе модамасторганть. Ульнесть раськень лигас совицятнеяк, ютавтсть пикет, ёвтызь мелест эсь лопасост инеалтымасонть. Ютасть молемат Нальчик ошсонтькак. Тосо рузонь полициясь снартнесь лоткавтомс ломантнень, ансяк сынь эзть лоткавтово. Мейсь черкес раськенть туртов те пек покш ледстнемань чи, те пек покш ульнесь истямо кажо раськенть туртов. Мезе кортамось? Ютасть 130 иеть, зярдо прядовсь 100 иень перть молиця тортингесь. Кода ветявсь те тортингесь, течи рузонь, Россиянь тонавтома книгатнесэ а сёрмадыть. Сон ютавтозель пек кежейстэ, пултасть велеть, пултасть ломанть, чавность, пултасть паксят, пансть ломантнень эсь модатнестэ, вадрясто чачиця модатнестэ, куловтомга вачодо сынст. Сядо иень перть изнясть, маштсть раськенть. Кадовсть неть таркатнестэ, а таркатне келейть, саезь вана Тамань ведьулостонть саезь Чечня, течинь Чечня, Ингушетия видьс ульнесь черкес раськесь. Кадовсть неть территориятнесэ 3-5 процент. Истямо тевесь, истямо кажо шкась ульнесь эрзянь эрямо пингесэнтькак. Ансяк мейсь минь теде седе аламо содатано? Сеть шкатнестэ агрессорось пек документ эзь кадно. Ансяк вана саемга Акай Боляень, зярдо керизь пильгензэ, кедензэ, а весе содыть, сонзэ тиринь велензэ Костяшево, сонзэ пултызь, мейле сокизь паксяс. А кадомга чалгавкскак кодамояк се таркастонть, косо чачсь вана ине эрзясь Акай Боляев. Неть ломантне, кода чавсть черкестнэнь, сынь чавсть эрзятненьгак. Ледстясынек, Алена, Олёна Эрзямасонь ульнесь пултазь. Те тортингеденть мейле черкестнэнь каршо агрессорось сон эзинзе истовто лия раськетненьгак. Сайсынек седе тов, мезе ульнесь. Крымень ханстванть изнямо, ногайцтнэнь геноцидэсь ульнесь истямо Кубанень вить чиретнесэ, казактнень изнямо, Кубаньсэ эрицятнень изнямо, вачодо куловтомо. Тосояк кияк теде эзь истовто. Карачаень, балкаронь, ингушень, чечнянь раськетне, чеченонь раськетнень депортациятнень, Крымень, Крымстэ депортация, крымень татаронь депортациятне. Течи весе неть раськетне, конат понгсть Московонь алов, пек бойкасто теевить рузокс. Моли истямо вана кампания: бурятонь эйкакштне, эрзянь эйкакштне, татаронь эйкакштне морсить «Я русский». Мон марсинь, зярдо неть ломантне кортыть: минь, келя, рузт, васняяк минь рузт, мейле татарт, мезть, мезеяк теньсэ арась. Ламот кортыть: минь, келя, вана минек рузтнэнь марто свал ульнесть вейкеть мельтопавтоманок, праванок. Минь, келя, мартост партнёрт. Партнёрт. Ансяк сестэ, зярдо ломанесь ёрты веёнов эсь тиринь ёжомеленть, ёжомеленть истовты. Сон полавты эсь эрзянь потмоёжонть рузонь кшесускома лангс. Неть ломантне анокт каявомо лия эрзятнень лангс, конат те шкас аштить эсь эрзянь тиринь келенть, тиринь раськенть кисэ. Тень лемезэ аволь партнёрчи, тень лемезэ лиякс, тень лемезэ коллаборация веёндо, тень лемезэ эсь раськень миема, тень лемезэ лиякс эсь прянть вишка питнень комплексэкс. Тень лемезэ эсь раськенть лангс верде ванома. Тень лемезэ эсь атятнень-сэрдятнень, тетятнень-аватнень калмо лангс сельгема. Вана кода тень лемезэ, ялгат. Тень кисэ савкшны пандомс се эрямосонть, конасонть течи эрить минек, эри минек раськесь. Минь пандтано эсь эрямосонть минек тетятнень-аватнень ильведевкстнэнь кисэ. Истя а карми свал. Минь тердтяно арсемс минек эйдетнеде, минек эрзянь эйдетне, черкесэнь эйдетне, лия эйдетнень ули мель топавтомс, мель топавтомаст, ули мель топавтомаст эрямс эсь масторсо, эрямс ломанькс. Ялгат, течи кирвазтеде штатол, вельмевтеде штатол. Ледстинк аволь ансяк черкесэнь те геноцидэнь анокстнэнь, эрзянь анокстнэньгак. Эрзятнеде ульнесть чавозь, панезь, пултазь, пувазь, ваявтозь. Пек ламо. А истовтсынек минек атятнень-сэрдятнень. Сестэ кадовттано эрзякс. Сестэ минек весе ули вадрясто. Вастомазонок.